Hello guys, welcome back once again. Aji ami cook korigena mukbang banaise. Itu khawole asete thali itu ase spoon aru itu ki ase itu piche te dikhai dibo. Ami cook korigena ineka moza bonai dishe. Sai thagimi skip na koribi. Itu moi thagala jaga ase. Itu sabi table no sare chair rakhi kena yate boi thake mobile rakhi kena sai thake itu jaga te boi de moi. Hello, itu ami thaga jaga la ami la kitchen ase te yate kore ami la kitchen do eneka ase te itu ami la kitchen ase yate cook kori thake sai deibe. So guys, itia khabole ase itia Diwali naam de mani kina ineka yate ki ase dikhishina aru itu raja murja water itu ki banai ase har kisim cheez banai ase de aru rice to mukbang banai ase ineka moza bro bana ase de Diwali naam de ami be olop itu mukbang banai kena ase itu khabole shuru koribo itia sai taibi skip na koribi. So guys, itu bi ase itia khabole ase Diwali naam de ami enjoy kori ase te koi kena janai dia ase skip na korina sai taibi interest hobo. Ineka khai ase te moi Diwali naam loi kena happy Diwali koi kena moi itu janai dia ase itu happy Diwali naam de itu mukbang banai na ami enjoy kori ase de koi kena janai dia ase skip na korina sai taibi. Hello dosto, happy Diwali. Mukbang banai na khai ase ami enjoy kori ase de koi kena janai dia ase yate ki cheez ase janishe wala itu to sabji ase har kisim mix up kori kena banai dia ase happy Diwali naam de aru itu bi dikhi ase eneka moza banai ase de ami eneka A class A1 koina A class koi to ekane janibi happy Diwali naam de enjoy kori ase de ami koi kena sob manu ke janai dia ase itia do mukbang khabole shuru koribo. Happy Diwali, bye bye. Skip na korina sai taibi like comment share itu di dibi morom bra.